chuirde agus tá 100 míle fáilte romh chuig an 6 rang ó Institút Oideachais Marino, Institút do Bhúnteirí Bunscoile agus Oideachasóirí eile. Má tá simógah grád maithe bhaintach sa Ghaeilge, tásúla gom go garóí an fís an seo libh é sin i dhéanamh. Madlín galachar sanam dom agus an teachtain seo fóla móid Conas mhuar gcomhráte sa Bhéaltriail is stiúradh. Idosach tá cúpla rud le déanamh mar olbhúchan don Bhéaltriail. An bhfuilhar náthaí brethe i gceart, an bhfuilhar seoltaí baile aistrithe go Gaeilge guibh. Le gí na dananta ósóir nuair atá sé bheith cleachtú. Déanamh í tafad ar a féin á léamh. Bhí gí cínte go bhúmnaíonn de gach séimhú agus gach arú atá an. Seo an 35 marc is éascaí sa scrúdú. Tá 75 marc ag dul ar scileanna commerceide, ar thuiscint agus ar thuairmí a chur an uail go soléir. An bhfuil an stór focail a gcuibh chun na tapaí éagsúla a phlé. Tá 45 marc ag dul ar chruinneas na Gaeilge, sin bríomhre a úsáid na haimseoirí cearta, séimhethe agus uirthe a úsáid agus a úmnú a gceart. Ní bhéach sé nó 8 nóid a gcuibh don chomhrá generalta. Ní féidir gach ile tapach a phlé. Béis sé bheith géireach cíntiú go bléifar na tapaí atá olmhaithe guibh. Seo cúpla sampla guibh ar Conas comhrá stiúradh. Sampla hain. Cuirtar ceisteirt faoin leabhar is fearr leat, ach níl tú ré, ach tá clór telefíse olmhaithe agat. Céir é an leabhar is fearr leat? Ní bhíon neart ama agam a bheith ag léamh. Ní haithníonn léthóir liom, ach is brálaim a bheith ag féach an tear an telefís. Sé the Big Bang Theory an clór telefíse is fearliam. Tá sé lonthe California, America, agus is clór Greené ar ólathe tá anchlichte ach nachfuil mór an scileanna sóisialta acu. Phew! Sampla a dó. Cuirtar ceisteirt sa bhó cníleach ach níl tú ré. Céir dhéanaan tú? Céir dhéaná dá múthá an crancar náisiúnta? Ó, níl mé cínse. Well, bhráliam do le taistil timpeall an dahan. Bhí colcathairliam ciara san Astráil ar feadh bliana agus dúirtí go raibh sé ar amhas ar fad. Bhaidlim cór nua ceannach freisin, cé nachfuil mé an tiomáint go fóil. Phew! Sampla 3. Cuirtar ceisteirt faoin Gaeilge na meán chomarsóide ach níl tú ré, ach chaid tú tréimhse sa Gaeltachta nuairí. An dóigh leat go gcuireann na meán commerceide neart béime ar an Gaeilge. Chun an éan rá níl méid cínte, ní éach mar TG chathair ó vinnic agus ní éistem na radio na Gaeltachta ach an irid. Ach is bráliam an Gaeilge, bhí mé sa Gaeltacht an bblion de chatte, agus chaid méid 3 seachtainna agus bhain méid antaithnamh agus tarbha as. Bhí an cuasa dó chreite, dóla mé lán rudí nua agus rinne mé lán cóide. Phew! Sin é a chuirde, tásúlagam go garóí na samplaí seo libh leis an olbhúchan don Bhéaltriail. Bé meidirás an teachtain seo thugan le físe an nua.